할렐루야. 우리 옆에 있는 분들하고 인사하겠습니다. Saluons les uns et les autres. 본안에 Bonne année. 한국말로 한번 해보겠습니다. 새해 복 많이 받으십시오. Bonne année. 자, 우리 2024년도에 하나님이 우리에게 주신 말씀입니다. La parole que Dieu nous donne pour l'année 2024. 온 천하 만민에게 복음을 전파하라. Prêchez l'évangile, prêchez la bonne nouvelle à toute la création. 이 말씀을 붙잡고 2024년 한 해를 말씀 따라 가려고 합니다. Nous voulons saisir cette parole et suivre cette parole durant l'année 2024. 하나님의 방법은 말씀입니다. La méthode de Dieu, c'est la parole. 그 누가 응답받느냐? Qui est-ce qui reçoit la 실력 있는 réponse? 사람이 응답받는 게 Ce 아닙니다. n'est pas une personne compétente qui 능력 reçoit la 있는 réponse. 사람이 응답받는 게 Ce 아닙니다. n'est pas quelqu'un qui a de la capacité qui va 잘생긴 recevoir 사람이 des 응답받는 réponses. 게 아닙니다. Ce n'est pas quelqu'un qui est beau qui va recevoir des réponses. 하나님의 약속을 굳게 붙잡고 있는 사람이 응답을 받는 겁니다. La personne qui reçoit la réponse de Dieu, c'est celui qui saisit la promesse de Dieu. 그래서 2024년 우리가 새로운 길을 가야 되는데요. Et donc pour l'année 2024, nous devons marcher un nouveau chemin. 세상에서 말하는 복이 아닌 하나님이 주시는 참된 복을 받아야 돼요. Et donc il faut recevoir la vraie bénédiction qui est donnée par Dieu et non donnée par le monde. 성경에도 복에 대한 내용이 많이 나옵니다. Dans la Bible, on parle souvent des bénédictions. 근데 성경에서 말하는 복은 세상 사람들이 말하는 복을 말하는 게 아닙니다. Mais la bénédiction expliquée dans la Bible n'est pas celle du monde. 세상 사람들이 말하는 복은 돈을 많이 벌고 성공하는 걸 복이라고 말합니다. La bénédiction dans ce monde, c'est gagner beaucoup d'argent, avoir une réussite. 건강한 게 복이라고 말합니다. Les gens disent que la bonne santé, c'est la bénédiction. 그러나 그 복 가지고는 재앙 시대를 이길 수가 없습니다. Mais avec une telle bénédiction, on ne peut pas surmonter cette époque de désastre. 왜 하나님이 주시는 복을 받아야 되느냐? Pourquoi devons-nous recevoir la bénédiction donnée par Dieu? 2024년은 반드시 제가 예언하는데 재앙 시대가 될 것입니다. Parce que l'année 2024 sera absolument une année de désastre. 재앙은 점점점 더 많아집니다. Les désastres vont se multiplier de plus en plus. 정신병 시대가 될 것입니다. Ce sera une époque de maladie mentale. 정신병자들이 갈수록 많아지고 있습니다. De plus en plus, les malades mentales vont se multiplier. 마약 시대가 될 것입니다. Ce sera une époque de drogue. 아무리 정부에서 단속을 하고 국가에서 단속을 해도 마약 환자들은 점점 더 많아집니다. Même si le gouvernement essaye de contrôler, il y aura de plus en plus de gens qui vont tomber dans ce problème. 그리고 테러와 분쟁이 점점 많아지는 전쟁 시대가 될 Et 것입니다. ce sera aussi une époque de guerre où le terrorisme et les conflits vont se multiplier. 여러분들 이 시대에 되어지는 일들을 가만히 한번 보시기 Et 바랍니다. regardez ce qui se passe dans ces moments de la vie. 이게 성경에서 말하고 있는 마지막 때에 되어질 일입니다. Ce sont les choses qui sont expliquées dans la Bible et qui vont se produire à la fin des temps. 이 재앙을 교회만 막을 수 있는데 교회 폐쇄 시대가 될 것입니다. Et ces désastres, seule l'Église peut les bloquer, mais même ça sera une époque de fermeture d'église. 교회가 복음이 없어지니까 더 이상 세상 사람들이 교회를 필요로 하지 않습니다. Puisque l'Église n'a plus l'évangile, les gens n'ont plus besoin d'église. 그래서 교회는 점점 더 문을 닫게 될 Et 것입니다. donc de plus en plus d'églises vont fermer les portes. 그래서 하나님이 주시는 참된 복이 아니면은 이 말세 시대를 이길 수가 없습니다. Et donc si ce n'est pas par la bénédiction, la vraie bénédiction donnée par Dieu, on ne peut pas surmonter cette fin des temps. 이런 시대를 배경으로 하나님께서 우리에게 말씀을 주시고 Et 계십니다. avec l'arrière-plan de ce genre de choses que Dieu nous parle aujourd'hui. 성삼위 하나님이 주시는 축복이라야 이 시대를 살릴 수가 Il 있습니다. faut que ce soit la bénédiction de Dieu, de la Sainte Trinité, pour sauver ce siècle. 할렐루야. 이 하나님이 주시는 축복이 아니면은 이 시대를
살아갈 수가 Et 없어요. si ce n'est pas par la bénédiction donnée par Dieu, on ne peut pas vivre, continuer de vivre dans cette époque. 그렇다면은 성부 하나님은 우리 가운데 어떻게 역사합니까? Alors comment est-ce que Dieu, le Père, agit au milieu de nous? 분명히 말씀을 주시고 말씀을 성취하십니다. Il nous donne absolument la parole et il accomplit sa parole. 그래서 저와 여러분들이 하나님의 말씀을 꽉 붙잡으면 승리하게 Et 됩니다. donc si nous saisissons la parole de Dieu, nous allons triompher. 성자 예수 그리스도는 지금도 구원으로 역사하십니다. Dieu, le Fils, Jésus-Christ, agit même maintenant par le salut. 우리에게 주신 그 구원의 능력을 성자 그리스도께서 계속 이루어 가십니다. Cette puissance du salut que Dieu nous a accordée, il va continuer de l'accomplir dans notre vie. 그리고 성령 하나님은 지금도 우리 가운데 능력으로 역사하십니다. Et Dieu, le Saint-Esprit, agit par la puissance même aujourd'hui. 그래서 하나님의 능력이라야만 마지막 시대를 승리할 수 있습니다. Donc il faut que ça soit la puissance de Dieu pour pouvoir triompher dans cette fin des temps. 그렇다면은 하나님이 주시는 어떤 축복을 받아야 됩니까? Alors quel genre de réponse, bénédiction il faut recevoir? 성삼위 하나님이 주시는 참된 축복이 무엇입니까? Quelles sont les bénédictions, les vraies bénédictions données par Dieu de la Sainte Trinité? 그것을 어떻게 우리 것으로 만들 수가 있습니까? Comment allons-nous nous approprier de ces bénédictions? 하나님이 주시는 것으로 절대 망대를 세워야 됩니다. Il faut construire la tour absolue à travers les choses que Dieu nous donne. 이 말을 여러분들 잘 묵상 한번 해보시기 바랍니다. Je vous bénis de méditer sur cette parole. 흔들리지 않는 무너지지 않는 망대를 세워야 저 어려움 당한 사람들을 살릴 수가 있습니다. Il faut construire cette tour qui ne se trouble pas pour que les gens qui sont en difficulté soient sauvés. 바닷가에 등대를 세우듯이요. Tout comme on construit le phare au bord de la mer, 적들이 쳐들어오는 것을 보기 위해서 파수망대를 세우듯이요. tout comme on construit une tour de garde pour surveiller l'arrivée des ennemis. 하나님의 것으로 망대를 세워야 많은 사람들을 살릴 수가 Il 있습니다. faut construire la tour à partir des choses de Dieu pour sauver beaucoup de personnes. 하나님께서 이 축복을 약속하셨어요. Et Dieu nous a promis ces bénédictions. 보좌에 앉으신 주님께서 제자들과 함께 역사하셨다. Le Seigneur qui est assis à la droite du trône des cieux, il a agi avec les disciples. 할렐루야. 예수님이 부활하시고 성천하셨어요. Donc Jésus est ressuscité, il est monté au ciel. 그때 마지막 메시지를 주셨습니다. Il a donné le dernier message. 마태복음, 마가복음, 그리고 요한복음의 마지막 메시지가 Dans 기록되어 있습니다. Matthieu, dans Marc, dans l'évangile de Jean, on voit à chaque fois le message, le dernier message de 사도행전 Jésus. 1장에도 마지막 메시지가 기록되어 Même 있습니다. dans Actes chapitre 1, on voit le dernier message de Jésus. 마지막 메시지를 남기고 예수님께서 하나님 보좌 우편으로 올라가셨다. Donc Jésus a laissé le dernier message et il est monté au ciel pour s'asseoir à la droite de Dieu. 예수님은 지금 하나님 보좌 우편에 계시면서 성령으로 우리와 함께 하십니다. Jésus est à la droite du trône des cieux, il est avec nous par le Saint-Esprit. 그 하나님이 그리스도께서 우리를 축복하시겠다고 약속하신 거예요. Et ce Christ et Dieu nous a promis de nous bénir. 보혜사 성령을 보내주겠다고 약속하십니다. Il nous a promis de nous envoyer le Saint-Esprit, le Consolateur. 예수 그리스도로 기도하면은 응답하시겠다고 Il 약속하십니다. nous a promis de nous répondre lorsque nous prions au nom de Jésus-Christ. 그 하나님이 주시는 축복으로 내 안에 망대를 세우라는 거. Donc avec cette bénédiction donnée par Dieu, il faut construire la tour de Dieu en nous. 그러면은 무너지지 않는다는 거. Alors cette tour ne va pas s'écrouler. 할렐루야. 그러면은 우리 인생이 가는 길이 하나님이 준비하신 여정을 가게 되는 거예요. Alors le chemin que nous allons prendre dans notre vie sera le chemin que Dieu va préparer. 이번에 지난주에 강북영광교회 한 안수 집사님 가정이 이 프랑스 선교 현장을 보기 위해서 왔다가 가셨어요. La semaine dernière, il y avait une famille de diacres qui vient de la Corée et qui était venue visiter l'église. 그 네 명이 움직이니까 돈도 많이 들었어요. Et ils étaient 4 dans la famille et puisqu'ils étaient 4, c'était assez coûteux. 아니 프랑스를 가야 되겠다고 마음을 먹으면은 뭐부터 준비해야 됩니까? Quand ils ont pris la décision de venir en France, qu'est-ce qu'il faut faire en premier? 갈 수 있는 능력이 있어야 되죠. Il faut qu'ils aient le moyen d'y aller. de 돈이 venir. 있어야 Il 되죠. faut avoir de l'argent pour venir. 그리고 시간도 내야 되고요. Puis il faut avoir le temps. 그러니까 이제 이게 준비가 돼야 되는 거예요. Donc il faut préparer à l'avance. 먼저 능력이 있어야 되는 거예요. Donc il faut avoir la puissance. 망대입니다. C'est la tour. 그러면은 프랑스를 가야 되겠다, 영국을 가야 되겠다 이렇게
여정을 정할 거 아닙니까? Alors ils vont fixer un itinéraire pour aller jusqu'à un objectif. 그리고 제대로 바르게 가고 있는지 이정표를 봐야 될 거 Et 아닙니까? puis il faut regarder les directions pour voir s'ils sont sur la bonne direction ou non. 2024년도 새해를 우리가 가야 되는데요. Et donc nous devons marcher sur ce chemin qui est nouveau pour nous l'année 2024. 우리가 가야 될 시대는 이런 시대입니다. Et l'année que nous allons vivre, ça sera une telle époque. 재앙 시대입니다. Ça sera une époque de désastre. 정신병 시대입니다. Ça sera une époque de maladie mentale. 이런 현장을 가야 되기 때문에 하나님이 주시는 힘이 있어야 됩니다. Et donc, pour marcher sur ce genre de terrain, il faut avoir la force donnée par Dieu. 그리고 하나님이 준비하신 여정을 따라갑니다. Et il faut suivre l'itinéraire que Dieu nous a préparé. 이 여정을 보는 눈이 없으면은 우리는 문제가 올 때 낙심하거나 넘어지게 됩니다. Et si nous n'avons pas d'œil pour voir cet itinéraire, à chaque fois que les problèmes arrivent, on va tomber, on va être déçu. 이 여정을 가는 힘과 비밀을 가지고 있으면은 문제가 오면은 오히려 기회가 됩니다. Mais quand on a la force et l'œil pour voir cet itinéraire, alors dès que le problème arrive, ça sera l'opportunité. 그 여정 속에는 하나님이 바르게 가고 있다는 이정표를 Et 보여줍니다. dans cet itinéraire, Dieu nous montre les bienfaits pour suivre le chemin. 그러니까 성경에 요게 딱 나와 있다 이 말이에요. Et donc dans la Bible, tout ça c'est écrit. 그래서 우리가 그 길을 따라가는 거예요. Et donc nous devons marcher, suivre ce chemin. 근데 이 힘이 없으면은 세상 사람들의 기준을 가지고 자꾸 나를 판단하기 때문에 이게 낙심이 되고 힘이 빠지고 막 넘어지고 실망하고 좌절하고 포기하고 이렇게 된다 이 Mais si nous 말이에요. n'avons pas cette force, on va être influencé par les gens et les choses qui se passent dans le monde, donc on va être découragé, on va être déçu par les événements. 근데 이 비밀과 이 힘을 가지고 있으면은 다 문제 오면 요 하나님이 뛰어 넘어가라고 하는 거구나. Mais 딱 si 보인다 이 말이에요. si nous avons ce mystère, cette force, alors nous pouvons nous rendre compte que Dieu en fait nous demande de surmonter cet obstacle. 이런 문제가 왔을 때는 반대편에 답이 있구나. 보인다 이 Et 말이에요. qu'on voit aussi que lorsqu'un problème arrive, à l'opposé, il y a la solution de Dieu. 이럴 때는 싸울 필요가 없구나. 하나님이 주시는 힘 가지고 경쟁하지 않고 승리하면 Et 되는구나. on peut aussi comprendre que ce n'est pas en se battant avec les gens qu'on va réussir, mais c'est sans compétition qu'on va vers la bénédiction de Dieu. 할렐루야. 한마디로 언약 붙잡고 기도하면은 하나님이 완벽하게 인도하십니다. Autrement dit, si nous saisissons l'alliance de Dieu et si nous prions, Dieu nous conduit parfaitement. 할렐루야. 자, 이 참된 축복 속에 들어가려고 하면은 하나님이 우리에게 주시는 근본적인 축복을 알고 있어야 됩니다. Et pour entrer dans cette vraie bénédiction de Dieu, il faut connaître les bénédictions fondamentales que Dieu nous donne. 이제 요게 어떤 면에서는 가장 중요하다고 할 수 Et en 있어요. quelque sorte, ça, c'est la plus importante. 그 축복의 첫 번째가 뭐냐? Et le premier de ces bénédictions fondamentales, 바로 갈보리산의 축복입니다. c'est la bénédiction de la montagne du Calvaire. 우리가 받아야 될 재앙과 저주, 사탄의 권세를 갈보리산에서 십자가상에서 싹 다 끝냈습니다. Jésus a terminé tous les désastres et malédictions qu'on devait subir sur la montagne du Calvaire, sur la croix. 요한복음 19장 30절에 다 이루었다. Dans Jean chapitre 19, verset 30, il a dit « Tout est accompli ». 할렐루야. 우리가 받아야 될 문제, 어려움, 갈등, 죄값 예수님께서 다 이루었습니다. C'est Jésus qui a pris tout le prix du péché et des désastres que nous devions recevoir à notre place. 여러분들 여기에 결론 내리시기 바랍니다. Et donc, arriver à cette conclusion dans votre 여기에 vie, 완전히 결단하시기 il 바랍니다. faut que vous preniez la résolution là-dedans. 그래갖고 2024년도에는 완전 결단 내리고 감남산으로 딱 올라가는 Et 거예요. en 2024, il faut prendre la résolution et saisir cette alliance du calvaire. 갈보리산에서 모든 것을 이루신 예수님이 부활하셔서 제자들을 감남산으로 부르신 거예요. Et donc Jésus qui a tout accompli sur la montagne du calvaire, il va maintenant appeler les disciples sur la montagne des Oliviers. 거기에서 40일 동안 하나님 나라의 일을 설명하셨다. Et donc pendant 40 jours, il a expliqué les choses qui concernent le royaume de Dieu sur cette montagne. 갈보리산에서 우리가 받아야 될 재앙 저주를 다 해결했기 때문에 이제는 하나님의 나라가 임하는 축복만 받으면 된다 이 말이에요. Puisqu'il a résolu tous les problèmes sur le calvaire, il suffit maintenant de recevoir la bénédiction du royaume de Dieu. 여기에서 제자들이 그리고 우리가 가야 할 길에 미션, 사명을
정확하게 보여주신 거예요. Et c'est à ce moment-là que Jésus a montré aux disciples les commissions qu'ils doivent accomplir dans leur vie. 여러분들 이 비밀을 가지고 있고 참된 축복을 누릴 수 있으면은 이런 세상이 와도 반드시 승리하게 된다. Et si nous pouvons posséder cette bénédiction fondamentale et la vraie bénédiction de Dieu, nous allons triompher dans n'importe quelle circonstance. 그리고 마가 다락방으로 부르신 거예요. Et puis Jésus les a appelés également dans la chambre de Marc. 여기에서 성령을 통한 능력을 약속하신 겁니다. Et c'est là que Jésus leur promet la puissance à travers le Saint-Esprit. 여러분들 이게 근본적인 축복입니다. Et c'est la bénédiction fondamentale. 여러분들 이 비밀을 알면은 반드시 승리하게 돼 Et 있어요. si nous connaissons ce mystère, nous allons absolument triompher. 구약 성경에도 광야길을 가는 동안에 승리하는 비밀을 하나님이 말씀해 주셨거든. Même à l'époque de l'Ancien Testament, Dieu leur a donné les mystères de victoire sur leur chemin de 여러 désert. 가지가 있지만 그 중에 대표적인 게 새 절기를 지키라는 거. Il y en avait plusieurs, mais Dieu leur a spécialement demandé de commémorer les 3 fêtes. 6월절 절기는 구원을 설명합니다. La fête de la Pâque explique le salut. 갈보리산을 말하는 거죠. Cela explique finalement le calvaire. 그리고 오순절 성령의 능력을 맛보라고 Et 말씀하셨어요. puis, il a demandé d'expérimenter la puissance du Saint-Esprit le jour de la 그게 Pentecôte. 마가 다락방이죠. C'est la chambre de Marc. 그래서 오순절 날에 성령이 임한 거예요. Et donc, le jour de la Pentecôte, le Saint-Esprit est arrivé. 그리고 감남산은 하나님 나라의 배경을 설명한 거예요. Et puis, le royaume de Dieu, c'est l'arrière-plan du royaume des cieux. 그게 바로 수장절입니다. C'est la fête de la récolte. 할렐루야. 그래서 구약 성경과 신약 성경은 다 결국은 한 가지를 얘기하는 거예요. Et finalement, tout l'Ancien Testament et le Nouveau Testament nous expliquent une chose. 이걸 누리는 게 참된 복이다. Se réjouir de tout cela, c'est la vraie bénédiction. 이 비밀만 누리면은 온 천하 만민에게 복음을 전파할 응답을 주시겠다. Il suffit de se réjouir de toutes ces bénédictions pour avoir la capacité de prêcher à toutes les créations. 그래서 이게 주님의 마지막 메시지이고 명령입니다. Donc c'est le dernier message, le dernier commandement de notre Seigneur. 그렇다면은 저와 여러분들이 붙잡아야 될 언약이 뭡니까? Donc quelle est l'alliance que nous devons saisir si c'est le cas? 전도의 절대 망대를 세워라. Il faut construire la tour absolue de l'évangélisation. 주님의 마지막 메시지는 온 천하 만민에게 복음을 전파하라는 거예요. Le dernier message de Jésus, c'est prêcher la bonne nouvelle à toute la création. 모든 민족으로 제자를 삼으라는 거예요. Il a dit de faire les disciples de toutes les nations. 땅 끝까지 내 증인이 되라고 하시고 Il a dit d'être témoin jusqu'aux extrémités de la terre. 그 마지막 주님의 명령 때문에 저와 여러분들이 프랑스 땅에 있는 줄 믿습니다. Et c'est pour ce dernier commandement de Jésus que nous sommes en France. 저와 여러분들이 만난 이유입니다. C'est la raison pour laquelle nous nous sommes rencontrés. 파리 반석교회를 세우신 이유입니다. C'est la raison pour laquelle cette église a été bâtie. 우리 레옹 목사님을 우리 교회로 부르신 이유입니다. C'est la raison pour laquelle Dieu a appelé Pasteur Léon. 할렐루야. 이름은 좀 틀리게 써도 괜찮아요. C'est pas grave si on a mis 이거 제가 썼어요. le nom incorrectement, c'est moi qui ai mis. 뭐 이렇게 쓰다 보니까 뭐 나도 모르게 쓴 거죠. Je me suis trompé sur en fait son nom de famille. 근데 하나님께서는 굉장히 중요한 큰 계획을 가지고 저와 여러분들 만나게 하신 거예요. Mais Dieu avait un projet extraordinaire, il nous a fait rencontrer. 그러면은 전도의 절대망대를 우리가 어떻게 세울 수 Alors 있습니까? comment nous pouvons bâtir cette tour absolue de l'évangélisation? 돌아다니면서 전도하란 말이 아니에요. Je ne dis pas qu'il faut aller partout pour faire l'évangélisation. 하나님이 완전한 답을 주셨습니다. Dieu nous a donné la solution parfaite. 이 땅에 들어오는 모든 문제와 재앙에는 근본 원인이 있어요. Dans tous les problèmes et désastres qu'il y a dans ce monde, il y a une origine fondamentale. 그것을 성경에서 말씀하고 있는 거예요. Et c'est ça que la Bible nous explique. 그게 바로 창세기 3장 사건입니다. C'est l'événement de Genèse chapitre 3. 저와 여러분들이요 여기에 다 진짜 답이 나야 돼요. Il faut vraiment arriver à cette solution. 문제를 볼 때 그 문제를 겉으로만 보면 안 돼요. Autrement dit, lorsqu'on voit un problème, il ne faut pas voir ce problème avec l'apparence. 속에 있는 문제를 봐야 해결할 수 있다니까요. Mais il faut voir ce qui est à l'intérieur du problème pour résoudre ce problème. 근데 속에 있는 문제만 봐갖고도 진짜 해결은 안 돼요. Mais même en regardant à l'intérieur, on ne peut pas résoudre. 그 문제가 들어올 수밖에 없는 근본 원인을 봐야 돼요. Il faut regarder l'origine fondamentale de ces 그 problèmes. 성경은 그걸 자꾸 얘기하는 겁니다. Et c'est ça que la Bible nous explique. 근데 대부분의 사람들은 껍데기를 가지고 싸우는 거예요. Alors que la plupart des gens se battent pour des choses physiques. 그러니까
하니까 해결되는 것 같이 하다가 또 넘어지고 결국은 무너지는 C'est 거예요. pour ça que les gens échouent alors que les choses commencent à se résoudre, mais d'autres problèmes arrivent. 유럽 사람들이 왜 무너지는지 아세요? Pourquoi est-ce que des problèmes chez les Européens? 영적인 눈이 없어요. C'est parce qu'il n'y a pas d'œil spirituel. 그래서 근본적인 원인을 보지를 못하는 겁니다. C'est parce qu'on ne peut pas voir l'origine fondamentale. 그러니까 예수 그리스도가 답이 안 되는 C'est 거예요. pour ça que Jésus-Christ n'est pas la solution. 육신적인 것만 보니까. Parce qu'on ne voit que les choses physiques. 여러분들요, 성경은요 근본적인 원인을 말합니다. Il faut regarder l'origine fondamentale expliquée dans la Bible. 저와 여러분들이 이 눈이 열리면요 하나님이 쓰실 수밖에 없어요. Et si nous pouvons voir cela, Dieu n'a pas le choix mais de utiliser, nous utiliser. 근본적인 원인을 알면은 근본적인 답을 붙잡게 돼 있다니까요. Et si nous connaissons l'origine fondamentale, nous allons saisir la solution fondamentale. 그래서 메시아를 보내시겠다고 약속하신 거예요. Et c'est pour ça que Dieu nous a promis le Messie. 그래서 창세기 3장 15절에 우리 인간이 죄를 짓자마자 여자의 후손을 약속하신 C'est 겁니다. pour ça que dès que l'homme a commis le péché, dans Genèse chapitre 3 verset 15, il a promis la postérité de la femme. 또 한 번 얘기해 볼게요. Je vais le dire encore une fois. 죄를 지었으니까 죄값을 받잖아요. C'est parce que l'homme a péché qu'il va subir le prix du péché. 그래서 우리에게 고통이 들어오고 죽음이 들어왔잖아요. C'est pour ça qu'il y a eu des souffrances, il y a eu la mort. 근데요 신기해요. Mais ce qui est étrange, 그 죄값은 창세기 3장 16절부터 나옵니다. c'est que le prix du péché, les conséquences du péché viennent seulement à partir du verset 16. 그러니까 하나님께서는 정확한 원인을 알고 다 붙여 먼저 주신 거예요. Et donc, en connaissant l'origine de ces problèmes, Dieu a d'abord donné la solution. 할렐루야. 여러분들 결과에 속지 말고 답을 붙잡으시기 Et donc, 바랍니다. ne soyez pas trompés par les conséquences, mais saisissez la solution. 여자의 후손이 오면은 사단의 권세, 뱀의 머리를 박살낼 것이다. La postérité de la femme viendra écraser la tête du serpent. 여러분들 여기에 결론 내리면은요 흑암이 무너지게 돼 있다니까요. Et si on arrive à cette solution, nous, les ténèbres seront chassées. 이 근본적인 답을 아무도 막을 수 없는 곳에서 시작하면 됩니다. Et cette solution fondamentale, vous pouvez commencer à saisir là où personne ne peut vous empêcher. 그게 초대교회 전도 운동이었어요. Et ça a été le mouvement d'évangélisation de l'église primitive. 공산주의가 일어나도 이건 막을 수가 없어요. Même si les communistes se lèvent, ils ne peuvent pas bloquer ça. 모슬렘이 일어나도 이건 막을 수가 없어요. Même si les musulmans viennent empêcher, ils ne peuvent pas empêcher cela. 그게 바로 집입니다. C'est la maison de soi-même. 아니 가정이 무너져 버리면은 나라가 없어진다니까요. Parce que s'il n'y a plus de famille, il n'y a plus de pays. 그래서 성전에서 모일 수가 없으니까 집에서 시작한 거예요. C'est parce que les gens ne pouvaient pas se réunir au temple, ils ont commencé chez eux. 잡으러 오니까 마가다락방에서 시작한 거예요. C'est parce que les gens venaient arrêter les disciples, ils ont commencé dans la chambre haute de Marc. 할렐루야. 저와 여러분들이요. 막 전도하러 갈 필요도 실은 없어요. Et réellement, il n'y a pas besoin d'aller évangéliser. 프랑스에서는 전도하러 다니지도 못합니다. Et en France, il n'y a même plus la possibilité. 근데 막을 수 없는 곳이 있어요. Mais il y a un endroit où c'est pas possible 집집마다 말씀 운동이랬다 이 de 말이에요. bloquer cela, c'est le mouvement d'évangélisation dans chaque maison. 여기에서 답을 주는 다락방 운동이 일어난 거예요. Et c'est là qu'il y a eu le mouvement de chambre haute partout dans les maisons. 여기에서 여기에 답을 낸 제자를 키우는 미션홈이 시작된 거예요. Et c'est là que les foyers de mission commencent pour établir des disciples. 여기에서 후대를 키우는 RUTC가 시작된 Et c'est 거예요. là que les centres RUTC commencent pour établir les remnants. 할렐루야. 저와 여러분들이요. 내가 있는 현장에서 시작하면 됩니다. Et donc il suffit de commencer là où je suis. 자, 그렇다면은 하나님께서 근본적인 답을 가진 제자들이 딱 일어나면은 어떤 응답을 주시는지 아세요? Et donc lorsque les disciples qui ont la solution fondamentale se lèvent, quelle réponse Dieu va leur donner? 오직의 응답을 줍니다. Dieu va leur donner la réponse de seulement. 그래 우리는요 그냥 예수를 믿는 게 아니에요. En fait, nous ne croyons pas simplement en Jésus, 오직 예수를 믿는 겁니다. mais on croit seulement en Jésus. 그냥 그리스도를 전하는 게 아니에요. Ce n'est pas simplement prêcher le Christ, 오직 그리스도를 전하는 mais il 겁니다. faut prêcher seulement le Christ. 왜냐? 오직 그리스도가 아니면은 살릴 수가 없어요. Parce que c'est la seule solution qui sauve les gens. 여러 답 중에 하나가 아니에요. Ce n'est pas une des parmi nombreuses solutions. 사단을 꺾을 수 있는 오직 유일한 답.
C'est la seule solution qui chasse les ténèbres. 그 오직의 답을 주는 거예요. C'est la réponse de seulement. 그러니까 오직의 답을 가지고 있는 사람한테 유일성의 응답을 주는 Et 거예요. quelqu'un qui a ce mystère de seulement, il va avoir une réponse unique. 사업하는 사람들 꼭 기억하세요. Et c'est la chose que les gens qui font des affaires 공부하는 doivent retenir. 랩런트들도 꼭 Il 기억하세요. faut que ceux qui étudient retiennent cela. 내가 들어가는 분야에 오직의 복음을 붙잡으면은 유일성의 응답이 옵니다. Si dans le domaine où je suis, je saisis l'alliance, le mystère du seulement, la réponse d'unicité arrive. 거기에 하나님의 능력이 임하는 거예요. Et c'est là que la puissance de Dieu arrive. 그걸 재창조의 역사라고 합니다. C'est ce qu'on appelle l'œuvre de la recréation. 여러분들요, 전도는 이렇게 하는 거예요. Donc c'est comme ça qu'il faut faire l'évangélisation. 저와 여러분들이 근본적인 답을 가지고 진짜 내가 있는 현장에서 말씀 운동을 하면 돼요. Avec la solution fondamentale, je vais commencer le mouvement de la parole sur le terrain où je suis. 정말 기도 운동부터 시작하면 되는 Il 거예요. faut commencer par le mouvement de la prière. 문제 왔을 때도 이 언약 붙잡고 기도하면 돼요. Et lorsqu'un problème arrive, je vais prier avec cette 그러면 alliance. 오직의 응답이 와. La réponse de seulement arrive. 유일성의 응답이 와요. La réponse d'unicité arrive. 재창조의 역사가 나타나기 시작하는 겁니다. Et l'œuvre de la recréation commence à apparaître. 할렐루야. 이제 하나님께서 2023년도 딱 시작하셨던 그 하나님께서 이제 지금 굉장히 중요한 문들을 열고 계시는 거예요. Et ce que Dieu a commencé de faire en 2023, il va continuer de les accomplir dans l'année 2024. 실은 목사님들이 방황하고 있는 거예요. En réalité, ce sont les pasteurs qui sont en train de chercher le chemin. 목사님들이 복음을 잘 못 깨닫고 있는 거예요. Ce sont les pasteurs qui comprennent mal l'évangile. 그래서 목사님들을 세워야 돼요. Donc il faut établir des pasteurs. 현장 살리라고 중직자를 세웠거든요. Ils ont établi des responsables d'église pour sauver les terrains. 그래서 현장 살릴 중직자들을 세워야 돼요. Et donc il faut établir les responsables d'église qui sauvent les terrains. 미래를 살리라고 렘넌트를 지금 세우고 있거든요. Et Dieu nous demande d'établir les remnants pour sauver l'avenir. 할렐루야. 이게 이제 그냥 예배만 가지고 안 되는 거예요. Et ça ne passe pas seulement par le culte. 이제 예배로 다 끝나야 되는데 예배만 가지고 안 된다 이 말이에요. Le culte nous permet de tout finir, mais ça ne suffit pas. 초대교회 성도들은요 훈련 받고 난 다음에 예배로 완전 끝났습니다. Et les membres de l'église primitive, une fois qu'ils étaient formés par Jésus, tout était fini par le culte. 왜? 이미 훈련이 돼버렸으니까. Pourquoi? Parce qu'ils étaient déjà formés. 그러니까 예배를 통해서 받은 말씀들이 현장에 그대로 성취가 되는 거예요. Et donc les messages, la parole qu'ils recevaient à travers le culte s'accomplissait dans la vie de tous les jours. 그래서 이들을 예수님께서 12제자를 불러 훈련을 시킨 것처럼 Et donc tout comme Jésus a appelé les 12 apôtres pour les établir, 70인 제자를 불러서 훈련을 시킨 것처럼 tout comme Jésus a appelé les 70 disciples pour les former, 그 모든 가정의 렘넌트들을 불러서 훈련시킨 것처럼 tout comme les remnants, les enfants ont été appelés pour établir. 이제 본격적으로 전도 학교를 통해서 훈련 속으로 들어간다. On va entrer dans la formation à travers les écoles d'évangélisation. 할렐루야. 하나님께서 지금 이 문들을 우리 교회에 열고 계십니다. Et Dieu est en train d'ouvrir ces portes-là. 그 여러분들이 좀 붙잡고 기도 한번 해보시기 바랍니다. Et donc je vous bénis de saisir cela et prier pour cela. 그래가지고 있잖아요. 결국은 하나님의 목표는 전도의 절대 망대를 세우는 겁니다. Et finalement, l'objectif de Dieu, c'est établir cette tour absolue de l'évangélisation. 왜 제가 지난주에도 얘기했죠. Je vous ai dit la semaine dernière également. 제가 프랑스에 온 지 지금 16년 차입니다. Ça fait 16 ans que je suis en France. 그 이제 교회가 시작되고 나서는 한 번도 빠진 적 없이 예배가 드려졌어요. Depuis que l'Église a commencé, il n'y a eu jamais de manquement de culte. 제가 한국 갈 때는 저 유명한 목사님을 초청했어요. Et quand j'allais en Corée, j'invitais un pasteur très connu. 세계적인 목사님을 초청했어요. J'invitais le pasteur le plus connu. 그 유 목사님 모셔놓고 제가 한국 갔습니다. Et j'allais en Corée avec j'invitais le pasteur Ru 제가 en vidéo. 두 자녀 결혼 때문에 한 3달 정도를 한국에 머무른 적이 있습니다. Et 2달 정도를. je devais rester 2-3 mois en Corée pour les mariages des enfants. 그때는 온라인으로 제가 직접 설교했습니다. Et à l'époque, j'ai prêché en ligne. 왜 한 번도 예배가 빠진 적이 없어요. Donc il n'y a jamais eu de culte manqué. 할렐루야. 왜냐 하나님이 저를 선교사로 프랑스 살리는
절대망대로 세우셨기 때문에. Pourquoi? Parce que Dieu m'a établi comme missionnaire, comme tour absolu pour sauver la France. 그러니까 계속 되어지는 거예요. Et donc les choses continuent dans le temps. 이 성도들 중에는 왔다가 간 사람도 있고요. Parmi les fidèles, il y en a qui sont venus et qui sont partis. 또 성도들 중에는 방황했던 사람도 있고요. Parmi les fidèles, il y en a qui avaient perdu le chemin. 새신자도 있고요. Il y en avait qui... 다민족도 있고. Il y en a des nouveaux croyants, des multiethniques. 그러니까 왔다 갔다 하기도 해요. Donc il y a des gens qui viennent et qui partent. 근데 딱 여기에 파리반석교회 생명교회 반석교회 전대망대가 딱 세워지니까 흔들리지 않는 거예요. Mais puisqu'il y a la tour absolue qui est l'église du Rocher de Paris, ça ne se trouble pas. 이런 절대망대가 만약에 여러분들의 있는 현장에 세워진다고 한번 생각해 보세요. Et imaginez que cette tour absolue s'établit sur les terrains où vous êtes. 내가 있는 현장에서 어떤 일이 있어도 나는 말씀 운동을 하겠다. Là où je suis dans ma vie, je vais mener ce mouvement de la parole. 할렐루야. 그런 평신도 절대망대 제자가 사도행전 9장에 보면은 곳곳에 세워질 거예요. Et dans Actes chapitre 9, on voyait partout des personnes ainsi établies comme tour absolue. 그러니까 제자가 막 3천 제자가 막 일어나는 거예요. Et 3000 disciples se sont levés à ce moment-là. 할렐루야. 지금 하나님께서요 굉장히 중요한 말씀을 우리에게 주고 계시는 거예요. Et donc Dieu nous donne un message très important. 그래가지고 있잖아요. 하나님은 이 절대망대에다가 뭘 담고 싶은 거예요. Et sur cette tour absolue, Dieu voudrait contenir quelque chose. 237 나라를 담고 싶은 거예요. Dieu veut que nous puissions contenir les 237 nations. 할렐루야. 프랑스에만 해도요 얼마나 많은 나라가 있는지 몰라요. Rien qu'en France, il y a tellement de nationalités représentées. 많은 237 나라 국가들이 이 프랑스에 들어와 있어요. 파리. Beaucoup de nations, parmi les 237 nations, sont en France. 그러니까 하나님께서는요 지금 그 일을 하고 싶은 거예요. Et Dieu souhaite procéder à cette œuvre. 할렐루야. 그래가지고 있잖아요. 이 지금 우리 와 있는 인도네시아 그 베로니카만 해도요. 인도네시아만 해도요. 종족이요. 수백 개가 있다 그래요. Et rien qu'en Indonésie, donc avec Véronica, en Indonésie, il y a des centaines de tribus différentes. 거기 섬이 많아가지고요. 전혀 문화 혜택이 들어가지 못하는 종족들이 많이 있대요. Il y a de nombreuses îles différentes en Indonésie qui fait que différentes cultures existent. 하나님께서는 지금 237 5천 종족의 문을 열기를 원하시는 Et 거예요. Dieu souhaite ouvrir les portes des 237 nations et 5000 tribus. 그게 우리 보고 가라는 게 아니고요. Dieu ne demande pas nous-mêmes d'y aller, 이걸 담을 수 있는 그릇을 준비하라는 거예요. mais Dieu nous demande de préparer le récipient. 그릇 준비 중에 그릇이 뭔지 아세요? Quelle est la plus grande préparation de récipient? 기도입니다. C'est la prière. 기도로 준비하라는 거예요. Il faut préparer par la prière. 할렐루야. 그 기도부터 하는 거예요. Il faut commencer par la prière. 하나님의 계획이 맞으니까. Parce que c'est le projet de 여러분들 Dieu. 이거 예수님이 하신 말씀이에요. 온 천하 만민. C'est ce que Jésus a dit, prêcher la bonne nouvelle à toute la création. 만민이 어디예요? 만민이? Qu'est-ce que toute la création? 모든 민족을 말하는 거예요. 모든 On 민족. parle de tous les peuples. 천하는 온 땅을 말하는 거예요. Et on parle de toute la terre. 온 천하 만민에게 들어갈 수 있는 문이 되라는 거예요. 우리 Et donc il faut que 보고. nous soyons nous-mêmes portes pour toutes les nations de cette terre. 그래갖고 문 열리면 이 복음을 전하라는 거예요. Et dès que les portes s'ouvrent, il faut donner cet évangile. 할렐루야. 언약 잡읍시다. Donc, il faut saisir l'alliance de Dieu. 우리는 할 수 있는 능력 없습니다. Nous n'avons pas la capacité de 뭐 le faire. 저는 도저히 능력이 없습니다. Moi, je n'ai pas du tout la capacité. 근데 하나님은 분명히 말씀하시잖아요. Mais Dieu nous a parlé. 이거는 예수님이 하신 말씀이에요. C'est ce que Jésus nous a dit. 아니 단어를 다르게 써놨을 뿐이지 예수님이 지금 하신 말씀이잖아요. C'est juste que les termes sont différents, mais c'est exactement ce que Jésus a dit. 할렐루야. 뭐 단어가 기분 나쁘면 그 단어 안 써도 돼. Et s'il y a des termes qui vous plaisent pas, bah, il suffit de 뭐 ne pas 망대란 utiliser. 말 단어 안 쓰면 돼. Si 기분 vous n'aimez pas la 나쁘면. tour, vous pouvez ne pas utiliser la tour. 근데 예수님이 하신 말씀은 천하 만민은 얘기하셨잖아요. Mais Jésus a bien dit toute la création. 나는 237 나라가 숫자가 내 마음에 안 들어. 그러면 안 하면 돼. Et si le chiffre 237 ne vous plaît pas, bah, il suffit de prendre un autre chiffre. 온 천하 만민. Mais en tout cas, tous les peuples. 할렐루야. 이 언약을 딱 붙잡는 겁니다. Donc il faut bien saisir cette alliance. 그러니까 우리가 237 나라를 다 살린다 그 말은 아니에요. Je ne dis pas qu'on va sauver nous-mêmes toutes les 237 nations. 그때 그 말씀을 받은 사람들도 한 나라씩 두 나라씩밖에 못 갔잖아요. Même à cette époque, lorsqu'ils ont reçu la parole, ils ont pu sauver seulement une ou deux, voire deux nations. 근데 이 말씀은 그 한 사람에게 주는 게 아니고 복음 받은
모든 사람에게 주는 메시지예요. Mais ce message-là s'adresse à tous ceux qui ont reçu la bonne nouvelle. 그래 이제 그 복음 받은 사람이 그 말씀을 생을 걸고 딱 받으면은 그 사람을 통해서 또 다른 문들이 열리는 거예요. Et si une personne reçoit cette parole sincèrement dans son cœur, d'autres portes s'ouvrent à travers cette personne. 우리 병우 얘기해 볼게요. On va parler de Bienrou. 병우가 진짜 은혜 받았다. Si Bienrou reçoit vraiment la grâce, 프랑스의 문들이 막 열리는 거예요. des portes s'ouvrent en France. 병우는 친구들이 다 프랑스 애들이라. Bienrou, il a que des amis français. 한국 애들은 한국 사람 우리 교회밖에 없어. Les seuls Coréens qu'il connaît, c'est l'Église. 그러고는 다 프랑스 사람이라. Sinon, tous les autres sont français. 국적도 프랑스 사람이라. Même leur nationalité, c'est des Français. 할렐루야. 그러니까 있잖아요. 병우가 진짜 은혜 받았다. 그러면 막 프랑스의 문들이 막 열리는 거예요. Et donc, s'il reçoit vraiment la grâce, les portes en France s'ouvrent. 우리 사랑이가 은혜 받았다. 이거 난리 나는 거예요. Et si Sarah reçoit la grâce, ça sera encore. 요번에 음악회 하는데 plus. 난리 났잖아요. Et même pour le concert, elle a invité plein de personnes. 아이 프랑스 애들이 다 왔어. C'était tous des Français qui étaient venus. 그래 코끼 갖고 부모들이 따라왔어. Et les parents étaient obligés de venir. 애가 가니까 안 올 수가 있습니까? Parce que puisque l'enfant vient, les parents sont obligés de venir. 그래갖고 듣기 싫은 복음 들었어. Et donc ils ont tous écouté l'évangile. 할렐루야. 근데 그 중에 들을 사람이 나오는 거예요. Mais parmi eux, il y en a qui écoutent. 그 중에 마음에 담기는 사람이 나오는 거예요. Parmi eux, il y en a qui vont écouter sincèrement. 이거는 내 얘기가 아니고 예수님의 얘기입니다. Et ce n'est pas ma parole, c'est la parole de Jésus. 할렐루야. 오늘 언약 붙잡읍시다. Donc, saisissez l'alliance de Dieu. 자, 두 번째입니다. Deuxièmement, 온 천하 만민에게 우리가 어떻게 들어갈 수 있느냐? comment pouvons-nous aller à toutes les nations? 예수님께서 말씀하셨어요. Jésus a dit, 치유의 절대망대. la tour absolue de guérison. 237 5천 종족을 들어가는 길이 치유다. Le chemin pour entrer dans les 237 nations, c'est la guérison. 그래서 17절 18절을 보시기 바랍니다. Regardez versets 17, 18. 믿는 자들에게는 이런 표적이 따르리. Voici les miracles qui accompagneront ceux 그들이 qui 내 auront 이름으로 cru. 귀신을 쫓아내며 En mon nom, ils chasseront les démons. 새 방언을 말하며 Ils parleront de nouvelles langues. 뱀을 집어올리며 Ils saisiront des serpents. 무슨 독을 마실지라도 해를 받지 아니하며 S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. 병든 사람에게 손을 얹은 적 나으리라. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront. 할렐루야. 우리는 능력이 없습니다. Nous n'avons pas la force, 예수 그리스도 이름으로. mais au nom de Jésus-Christ. 할렐루야. 믿고 내 이름을 믿고 세례를 받는 사람은 구원을 받으리라. On dit celui qui croira et celui qui sera baptisé sera sauvé. 그래서 예수님께서 치유를 통해서 복음 전파하시기를 원하신다 이 말이에요. Donc Jésus souhaite prêcher la bonne nouvelle à travers la guérison. 그래가지고 이 땅에 들어오는 영적 문제를 해결하기를 원하신다. Et donc Dieu souhaite résoudre les problèmes spirituels qui viennent dans ce monde. 특히 세상이 발전하고 AI 시대가 오고 5차 산업, 4차 산업, 5차 산업 발전할수록 이게요. 발전은 하는데 후유증이 와요. Et surtout, plus le monde se développe, plus les industries se développent, plus il y aura des effets secondaires. 그 영적인 문제가 점점 더 심각해져요. Et les problèmes spirituels vont s'aggraver. 이걸 해결할 수 있는 길은 복음밖에 Et 없습니다. le chemin de résoudre le problème spirituel, c'est seulement l'évangile. 지금 학교들마다 명상 운동을 하고 있다. Dans les différentes écoles, ils sont en train de faire des mouvements de 그래갖고 méditation, 접신 운동을 시켜 나간다니까. des mouvements de possession. 그래서 영적 문제가 들어와요. Et c'est pour ça que les problèmes spirituels viennent. 뭔가 능력이 나타나는 것 같은데 나중에 영적인 문제가 On 들어와요. a l'impression qu'il y a une certaine puissance, mais finalement, cela crée des problèmes spirituels. 그래서 하나님께서 우리에게 치유의 말씀을 주시는 Et 겁니다. donc Dieu nous donne la parole de guérison. 어떻게 치유할 수 있습니까? Comment pouvons-nous guérir? 생명의 말씀으로만 치유할 수 있습니다. On peut guérir seulement par la parole de vie. 이 생명의 말씀이 들어갈 때 살아나는 겁니다. Lorsque cette parole de vie entre dans le cœur d'une personne, cette personne est sauvée. 이 생명의 말씀이 영혼을 사로잡을 때 치유가 일어나는 겁니다. Lorsque cette parole de vie commence à saisir l'âme de cette personne, il y a la guérison. 할렐루야. 본격적으로 묵상 운동 시대를 펴야 됩니다. Et il faut commencer le mouvement de méditation de parole. 명상 운동을 명상 운동으로 오는 영적 문제를 막을 수 있는 것은 묵상 운동밖에 없습니다. Ce qui permet de bloquer les désastres qui viennent à travers le mouvement de méditation transcendantale, c'est
la méditation de la parole. 그래서 시편 1편의 기자가 여호와의 말씀을 주야로 묵상하는 자로다. C'est pour ça que dans Psaume chapitre 1 verset 1, on dit heureux l'homme qui médite la parole de Dieu jour et nuit. 하나님의 복음의 말씀을 묵상할 때 영혼이 치유가 되는. Lorsque nous méditons la parole de Dieu jour et nuit, notre esprit est guéri. 정신과 마음이 치유가 되는. Notre mental, notre cœur est guéri. 육신도 치유가 되는 거. Notre corps physique sera guéri. 할렐루야. 네 번째입니다. Quatrièmement, 지금 앞으로 있잖아요. 재앙 시대가 계속 들어옵니다. le temps de désastre continue. 그래서 모든 환경과 문제를 뛰어넘을 힘이 필요한 거예요. Et donc nous avons besoin de force pour surmonter tous les environnements et problèmes. 그냥 견디는 정도가 아니고 초월하는 힘이 필요한 거예요. Non pas une force juste pour supporter, mais une force pour transcender. 이거는 하늘로부터 보좌로부터 오는 영적인 힘입니다. Et c'est une force qui vient du trône des cieux, c'est une force spirituelle. 그래서 성령 충만을 약속하신 거예요. C'est pour ça qu'il nous a promis la plénitude du Saint-Esprit. 이게 영적인 힘입니다. C'est une force spirituelle. 이 영적인 힘으로만 살릴 수가 있는 거예요. Et seule cette force spirituelle permet de nous sauver. 이걸 누리는 게 기도입니다. Et pour se réjouir de cela, c'est la prière. 이게 전부 다 기도입니다. Tout ça, c'est la prière. 우리 보고 뭘 하라는 게 아니에요. On ne demande pas de faire quelque chose. 진짜 정확한 언약을 붙잡고 기도 속으로 들어가면은 응답이 온다는 거예요. Il faut vraiment saisir l'alliance de Dieu et entrer dans la prière et la réponse arrive. 응답이 오면은 정인될 수 있다는 Et 거죠. s'il y a la réponse de Dieu qui arrive, on peut être témoin. 세 번째 아주 중요한 절대망대를 세워야 됩니다. Troisièmement, la tour absolue qui est très importante. 그게 바로 렘넌트의 절대망대. C'est la tour absolue des remnants. 저와 여러분들이 이 언약 딱 붙잡아야 됩니다. Il faut bien saisir cette alliance. 결국은 미래를 살려야 됩니다. Finalement, il faut sauver l'avenir. 사단이 이걸 알고 후대를 무너뜨리고 있습니다. Parce que Satan, connaissant toutes ces choses, il va essayer de détruire les prochaines générations. 그냥 후대는 자녀를 말하는 게 아니 Les prochaines générations, ce ne sont pas seulement nos enfants, 미래를 말하는 겁니다. c'est notre avenir. 어릴 때 무너뜨리면은 평생을 무너뜨릴 수 있습니다. Parce que si les enfants tombent dès leur jeune âge, ils seront tombés toute leur vie. 어릴 때를 무너뜨리면 미래를 무너뜨릴 수 있거든요. Et si Satan attaque le jeune âge, il peut attaquer l'avenir. 그래갖고 3단체가 있잖아요. 완전히 후대를 지금 공격하고 있는 거예요. Et c'est pour ça que les trois organisations attaquent les enfants. 그걸 아는 사도 바울은 회당을 찾아 들어간 거예요. Et Paul, qui connaissait très bien cela, il est allé dans les synagogues à chaque fois. 사도 바울이 간 곳이 대표적인 게 몇 군데 안 되거든요. L'apôtre Paul n'est pas allé dans de nombreux endroits non plus. 영적 문제가 심각한 무당들이나 총독이나 이런 현장을 들어가고요. Souvent, quand il arrivait dans une ville, il allait voir les personnes possédées par les démons, les personnes possédées. 그리고는 회당을 찾아 들어갔어요. Et puis il est allé en synagogue. 그 회당에는 후대가 있거든. Et dans ces synagogues, il y avait des enfants. 그래갖고 결국은 후대에게 이 언약이 들어가니까 로마 복음화가 된 거예요. Et puisque cette alliance s'est transmise aux enfants, Rome a été évangélisée. 하나님께서 우리를 이 축복을 회복하도록 지금 금토일 시대를 열으라고 말씀을 주십니다. C'est pour ça que la parole nous dit d'ouvrir une époque de week-end de 3 jours. 언약 붙잡으시기 바랍니다. Donc il faut bien 우리 saisir cette 중직자들도 alliance. 언약 붙잡으시기 Il faut que les 바랍니다. responsables d'église saisissent l'alliance. 이거는 나는 바쁘고 렘넌트들이 모여서 뭐 하는 거 그런 거 아니에요. Et ça, c'est pas forcément moi je suis occupé, les remnants vont se réunir et vont faire quelque chose. 우리 중직자들이 바빠야 될 이유가 여기 있다 이 말이에요. La raison pour laquelle les responsables d'église sont occupés, c'est ça. 할렐루야. 나는 바쁘더라도 우리 마음 중심은 여기 있어야 된다 이 말이에요. Même si moi je suis occupé, il faut que notre cœur soit là-dedans. 그래갖고 렘넌트를 위해서 기도하고 헌신하고 돕고 관심 가지고 그래야 된다 이 말이에요. Donc il faut prier, il faut se dévouer, il faut s'intéresser aux remnants. 아니 돈 버는 이유가 여기 있는 거 아닙니까? C'est la raison pour laquelle nous gagnons de l'argent. 아니 여기서 진짜 언약 가진 다윗과 같은 사무엘과 같은 렘넌트가 일어나야 복음화가 될 거 아닙니까? Parce que c'est là qu'on va élever les personnes comme Daniel, comme Samuel pour faire l'évangélisation. 이제 코로나 끝나갖고 이제 렘넌트 운동이 유럽에서도 본격화될 시간표가 왔다 이 말이에요. Puisque c'est la fin du Covid, c'est le moment de reprendre le mouvement de remnants de manière intensive. 그래가지고 있잖아요. 구약 시대 때 성전을 지으라고 하면서
하나님이 하신 명령이 있다니까요. Et à l'époque de l'Ancien Testament, en demandant de faire le temple, Dieu a demandé de faire trois choses. 성막을 만들 때에도 성전을 만들 때에도 세 가지 뜰을 만들어라. Que ce soit pour faire le tabernacle ou pour le temple, Dieu a demandé de faire trois parvis. 이방인의 뜰, Le parvis des païens 그리고 기도의 뜰, et le parvis de la prière 그리고 아이들의 뜰. et le parvis des enfants. 할렐루야. 여러분들요 이걸 만들라는 거요. C'est ça que Dieu demande de faire. 그 여러분들 여기에 하나님의 모든 관심이 들어 있는 거 아닙니까? Parce que c'est là qu'il y a tout l'intérêt de Dieu. 아, 그러니까요. 예수님처럼 고우신 분이 온유하신 분이 사역하시면서 굉장히 화를 냈던 적이 몇 번 있다니까요. Donc Jésus qui était rempli de douceur et d'amour, il y a eu quelques fois où il s'est mis très en colère. 그때 그 당시에 교회들이 있잖아요. 이방인의 뜰 요 뜰에서 짐승을 판매하고 돈을 바꾸고 장사했다 이 말이요. À cette époque-là, dans ces parvis que Dieu a demandé de faire, ils ont fait du commerce, ils ont vendu des animaux, ils ont fait de l'échange de monnaie. 그러니까 이런 공간만 있지 여기를 이방인들도 올 수 없고 기도도 할 수 없고 아이들도 올 수 없는 공간으로 만들어 버렸다 이 말이요. Et donc ces endroits existaient, mais les païens, les enfants, les gens qui voulaient prier ne pouvaient pas venir dans cet endroit. 그러니까 예수님이 그거 들어가갖고 막 상을 뒤엎고 채찍을 만들어갖고 짐승을 쫓아내고 막 내 집은 만면이 기도하는 집이다 그랬다니까. Et Jésus a tout renversé, il a fait le fouet pour chasser les gens en disant ma maison est la maison pour la prière de tous. 아니 저처럼 이렇게 얘기 안 했다니까요. Et il n'a pas dit comme ça, comme moi j'ai dit, 고함을 지른다니까요. mais il a crié fort pour que les tout le monde entende. 만면이 기도하는 집이다. Il a dit que c'est la maison où tout le peuple prie. 너희가 강도의 소굴을 만들었냐? Vous avez créé une grotte des brigands. 여러분들 이게 교회에다 지금 하나님이 하시는 메시지라니까요. Et c'est un message que Dieu adresse à l'Église. 이방인들이 올 수가 없어. Les multiethniques ne peuvent pas venir. 아니 병든 자들이 와서 기도하고 치유받아야 되는데 그게 할 수가 없어. Les gens malades doivent venir prier, mais ils ne peuvent pas le faire. 훌륭한 사람들만 교회에 와 있어. Seuls ceux qui sont de bon caractère viennent. 이상한 사람들이 오면은 막 쫓아내. Mais quand les gens bizarres viennent, on va les chasser. 아니 뭐 저 흑인들이 오면 막 쫓아내. Quand il y a des noirs qui viennent, on va chasser. 말도 안 되는 일들이 지금 교회에서 일어나고 있다니까. Et des choses insensées se produisent à l'église. 예수님이 화를 막 냈다니까. Et donc Jésus s'est mis en colère. 그것도요 사역 초기 사역 말기에 두 번이나 그랬다니까. En plus, il a fait 2 fois au début et à la fin de son ministère. 예수님이 화내는 거는 하나님이 화내는 겁니다. Si Jésus se met en colère, c'est Dieu qui est en colère. 이거 회복하라는 거요. C'est qu'il faut restaurer 우리 cela. 잘 못해도 괜찮다니까요. Même si on est mauvais là-dedans, 이걸 c'est pas 마음 grave. 중심에 담고 한 명이라도 정말 언약 가르치고 키워야 된다니까요. Il faut que ça soit au centre de notre cœur. Il faut transmettre l'alliance de Dieu. 할렐루야. 요게요 온 천하로 가는 길이에요. Et c'est le chemin pour atteindre toutes les nations. 전도의 절대망대, C'est la tour absolue 치유의 d'évangélisation, la 절대망대, tour absolue de guérison. 렘넌트의 Et 절대망대. la tour absolue, à chaque fois dans son ministère, c'était le synagogue. 그래서 사도행전 17장 1절이 나오잖아요. C'est pour ça que dans Actes chapitre 17, verset 1, 그리고 18장 4절이 나오잖아요. et puis chapitre 18, verset 4, 19장 8절에 나오잖아요. chapitre 19, verset 8, 사도행전입니다. à chaque fois dans les actes, 전부 다 회당을 찾아 들어간 거예요. à chaque fois il est allé dans la synagogue. 할렐루야. 거기에 들어가서 뭐 했는지 아세요? Qu'est-ce qu'il a fait là-dedans? 데살로니에 가서는 그리스도의 복음의 당위성을 설명했다니까요. À Thessalonique, il a expliqué la nécessité du Christ. 그냥 복음을 전한 게 아니고요. Il n'a pas simplement donné l'évangile, 왜 꼭 예수를 믿어야 되는지를 설명했다니까요. il a expliqué la raison pour laquelle le Christ, nous devons croire seulement le Christ. 고린도 지역에 가서 회당에서는요. Et à Corinthe, qu'est-ce qu'il a fait? 새 안식일 동안 예배를 설명했다. Il a expliqué le culte pendant 3 sabbats. 예배와 기도를 설명했다. Il a expliqué le culte et la prière. 사도행전 19장 8절에 에베소 지역에 가서는 뭐 한 줄 아세요? Et à Éphèse, dans chapitre 19, verset 8, 하나님 나라에 대해서 담대하게 2년 동안 가르쳤다. il a expliqué pendant 2 ans les choses qui concernent le royaume de Dieu. 복음의 당위성. Il a expliqué la nécessité de 그걸 l'évangile. 깨닫고 예배와 기도.
Et puis il a expliqué le culte et la prière. 그리고 하나님 나라. Et puis le royaume de Dieu. 여러분들 요게 복음의 핵심 아닙니까? C'est le noyau de l'évangile. 후대들한테 가르친 거예요. Il a enseigné aux enfants. 렘넌트들한테 가르친 Il a 거예요. enseigné aux remnants. 할렐루야. 그러니까 바울을 축복하실 수밖에 없는 거예요. Et donc Dieu est obligé de bénir une telle personne. 이제 2024년도에 우리 본격적으로 이 운동 시작하자는 거예요. Et en 2024, nous devons commencer intensivement ce mouvement. 결론입니다. Conclusion, 여러분들 말씀 붙잡으시기 바랍니다. il faut bien saisir la parole de Dieu. 결국은 하나님이 이 말씀을 하시고 하나님 성천하셔서 하늘로 올라가셨어요. Donc Jésus, après avoir parlé de tout cela, il est monté au ciel. 확인해 보십시다. Vérifions ceci. 19절입니다. Verset 19. 주 예수께서 말씀을 마치신 후에 하늘로 올려지사 하나님 우편에 앉으시니라. Le Seigneur, après leur avoir parlé, fut enlevé au ciel et il s'assit à la droite de Dieu. 예수님이 어디 계신다고요? Où est-ce qu'il est, Jésus? 하나님 우편 보좌. Il est sur le trône des cieux, à la droite de Dieu. 할렐루야. 하나님 우편에 앉아서 온 천하를 다스리고 계신다 이 말이에요. Il s'assoit à la droite de Dieu pour régner sur le monde entier. 근데요. 이제 이렇게 계시는 게 아니에요. Et il ne reste pas comme ça sans rien faire. 20절을 보세요. Regardez verset 20. 제자들이 나가 말씀대로 주로 전파할세 주께서 함께 역사하사. Les disciples s'en allèrent prêcher partout et le Seigneur travaillait avec eux. 보좌에 앉으신 그리스도께서 역사하신다 이 말. Le Seigneur qui est assis sur le trône travaille avec eux. 이게 축복이다 이 말이에요. Et c'est ça la bénédiction. 할렐루야. 이 우리 교회가 이렇게 돼야 되는 거예요. Notre église doit être comme ça. 보좌에 앉으신 예수님이 우리 성도들, 중직자들, 렘넌트들을 볼 때 하나님이 막 성령으로 역사하시는 거예요. Lorsque Jésus qui est assis sur le trône nous regarde, nous qui sommes l'église du Rocher de Paris, lorsqu'il va agir par le Saint-Esprit. 우리는요 지금 마가복음 하고 있잖아요. Nous sommes en train de regarder l'évangile de Marc 이제 요걸 향해서 가는 겁니다. et nous allons nous diriger vers ce chapitre. 사장을 가고 있어 지금. On est jusqu'au chapitre 4, 그 장마다 장이 좀 길어. mais chaque chapitre est assez long. 그래갖고 53주 정도 갈 거예요 아마. Et je pense que ça va prendre à peu près 53 semaines. 내용이 좀 많아. Et il y a beaucoup de contenu. 이제 한 주 가는데 연발되면 이렇게 돼 있는 거예요. Et donc en arrivant jusqu'à la fin de l'année prochaine, on sera comme ça. 그래갖고 이 축복을 누리고 있는 거예요. Et on va se réjouir de cette bénédiction. 보좌의 축복을 누리는 자. On se réjouira de la bénédiction du trône des cieux. 어떻게 누립니까? Comment nous allons nous réjouir? 24 하면 돼요. Il faut faire 24 heures sur 24. 할렐루야. 잘 안 되면 정식이부터 시작하면 됩니다. Et si ça marche pas très bien, commencez par la prière à 근데요. l'office. 이제는 나중에는 24가 돼야 돼. Il faut que ça soit une prière de 24 heures sur 24. 이게 늘 내 중심에 있어야 돼. Il faut que ça soit toujours au centre de notre vie. 뭘 하더라도 이게 내 중심에 있어야 돼. Peu importe ce que nous faisons, il faut que ça soit au centre. 그러면은 25 드디어 하나님이 역사하시는 시간표가 온다 이 말. Et finalement, le 25 heures, c'est le moment de Dieu qui agit. 우리 인간에게 주어진 시간은 24시간입니다. Ce qui nous est donné à nous, l'être humain, c'est 24 heures. 25란 말은 하나님의 시간표를 말하는 거예요. Mais 25 heures, c'est le calendrier de Dieu. 하나님이 역사하시는 걸 말하는 거예요. C'est le moment où Dieu va commencer à travailler. 이게 영원으로 연결됩니다. Et cela sera lié à des réponses éternelles. 이제 이렇게 우리가 가는 거예요. Et on va se diriger de cette manière. 그렇게 되면은 결론적으로 이렇게 됩니다. Et en conclusion, donc, 사람들이 올 수밖에 없는 플랫폼이 만들어져요. et on va commencer à créer la plateforme pour accueillir les personnes. 우리 교회가 그렇게 돼야 됩니다. Notre église doit être comme ça. 여러분들의 산업 현장이 그렇게 돼야 Il 됩니다. faut que vos affaires soient comme ça. 여러분들 개인이 하고 있는 업이나 학업이 이렇게 돼야 됩니다. Il faut que votre travail, vos études soient deviennent comme ça. 여기에 하나님의 보좌의 역사가 일어나니까 Parce que c'est là qu'il y a l'œuvre du trône des cieux. 영적으로 끌리는 거요. Les gens sont attirés spirituellement. 영적인 문제 있는 사람들이 끌려오는 Les 거요. personnes qui ont des problèmes spirituels vont être attirées par cela. 할렐루야. 할렐루야. 아, 오늘 찬양하는데 이옥 집사님이 막 소리가 얼마나 끝까지 올라가더라고. Quand Diaconesse Eokli a chanté aujourd'hui, elle chantait très bien. 오늘 우리 뭐 송재 집사님이 뭐 좀 요즘 아픈지 자꾸 이렇게 농띠를 치더라고.
Et il y a Jie qui n'a pas aujourd'hui chanté aujourd'hui. 빨리 낫기를 바랍니다. Et je veux qu'elle soit guérie. 그러니까 이제 이혁 집사님이 막까지 올라가더라고. Et donc il y a Diaconesse Eo qui est monté très haut 내가 눈치를 챘지. dans les sons et je me suis rendu compte. 아 올리비에가 와 있구나. Je me suis rendu compte que Olivier était là. 하여튼 뭐 좋은 사람 오면 뭐 올라가는 거예요. Et donc quand il y a des personnes qui sont présentes, on chante bien. 근데 진짜 내가요 영적인 힘이 있으면요 사람 끌려. Mais quand on a vraiment la force spirituelle, les gens sont attirés. 이거는요 오락해서 오는 게 아니에요. Et les gens ne viennent pas parce qu'on leur dit de venir. 저 사람한테는 뭐가 있다. Parce que les gens se rendent compte que cette personne a quelque chose. 우리 2024년에는 진짜 그 응답 받아야 돼요. Il faut qu'en 2024 nous recevions 막 cette 누구를 réponse. 데리고 오는 게 아니에요. C'est pas pour faire venir quelqu'un. 오도록 만들어야 돼요. Il faut que cette personne soit obligée de venir. 플랫폼입니다. La plateforme. 여러분들요 이번에 영국 갔다 왔거든요. On était parti à Londres. 유로스타 못 타고 그 이지젯으로 갔어요. On n'a pas pu prendre le train, mais on est parti en avion. 그 이지젯 비행기를 타려고 하니까 제가 샤를드골 공항을 가야 돼. Et pour prendre l'avion, il fallait aller à Charles de Gaulle. 아니 저 딴 데 뭐 북녘에 가갖고 이지젯 태워달라고 하면은 못 타. 절대로 못 타. Mais si je vais à la gare du Nord pour dire je vais prendre l'avion, je vais jamais prendre l'avion. 플랫폼이 저 샤를드골에 딱 만들어져. La plateforme pour les avions, c'est à Charles de Gaulle. 그다 이렇게 탈 수 있도록 다 장치가 다 돼 있대. Donc tout est fait, tout est préparé pour prendre l'avion. 그 사람이 그거 갈 수밖에 없어. Donc les gens sont obligés d'aller là-bas pour prendre l'avion. 할렐루야. 플랫폼. Donc c'est la plateforme. 앞으로 영적인 문제 있는 사람 많이 생겨납니다. Les gens qui ont des problèmes spirituels vont se multiplier. 세상의 지식이 아무리 발전해도요 영적인 문제는 고칠 수가 없습니다. Même si les connaissances du monde se développent, on ne peut pas résoudre des problèmes spirituels. 이 복음으로만 치유할 수 있습니다. Et seul l'évangile peut résoudre. 그러니까 우리가 복음을 내가 먼저 누리고 내가 먼저 기도의 비밀 힘을 가지고 있습니다. Donc il faut que nous-mêmes nous réjouissions de cette bénédiction. Il faut posséder la puissance 그러면 de la 사람들이 prière. 오게 돼 있어. Alors les gens sont obligés de venir. 그때에 빛을 비추는 거요. À ce moment-là, il faut les éclairer 파수망대, avec la tour de garde, 아니 등대, avec le phare. 등대에 qu'on va 빛이 있으니까 빛을 construire. 비추는 거예요. Puisque le phare a la lumière, il va éclairer le monde. 할렐루야. 하나님께서 우리한테 있잖아요. 여름 축복을 누릴 수 있도록 지금 다 준비해 주신 거예요. Donc Dieu a préparé toutes ces choses pour notre 그 bénédiction. 여러분들 의심도 하지 말고 불신앙도 하지 말고 이 속으로 다 들어가시라. N'ayez pas de doute ni d'inquiétude, mais 아니 entrez là-dedans. 잘 못해도 괜찮다니까요. Même si ça ne marche pas très bien, c'est 이 pas 속으로 grave. 들어가면 돼. Mais il suffit d'entrer dans cette bénédiction. 아니 잘 못하는 거 하나님이 아신다니까요. Parce que Dieu est au courant de notre incapacité. 여기에다 방향을 딱 맞추면 돼. Mais il suffit de mettre la direction de notre vie. 그러면 하나님이 하신다니까. Alors Dieu va travailler. 그래가지고 하나님과 하나님 것이 소통될 수 있는 안테나가 딱 세워지는 Et 거예요. on va pouvoir également créer l'antenne pour communiquer avec Dieu. 여러분들 여기에도요 보면은 오면은 그 저거 뭐 그거 있잖아요. 인터넷이 터지고 있잖아요. 와이파이가 잡히고 그 전부 다 저기다 안테나 달아놔서 그래요. Quand on vient ici, on a de l'internet, c'est parce que les antennes sont là partout pour pouvoir communiquer. 그 밖에 나가도 있잖아요. 그 뭐 4G 이런 거 잡혀도요. 아니 안 잡히는 데가 있다니까요. Même quand on va à l'extérieur, on a le 4G, mais en fait, il y a des endroits où ça ne capte 뭐 pas. 안테나가 없어서 그래요. C'est parce qu'il manque que des antennes. 왜 이렇게 안 잡히는 거예요? Et donc, sans antenne, pas de connexion. 그 우리가 그 안테나가 돼야 되는 거예요. Il faut que nous soyons des antennes. 아니 세상 사람들이 막 하나님과 접선을 하고 싶은데 아니, 안 잡히는 거예요 이게. Les gens du monde essayent d'atteindre Dieu, mais ils n'ont pas de connexion. 그 여러분들 옆에 가니까 딱 잡히는 거예요. Et quand ils sont près de vous, ils seront connectés à Dieu. 그래갖고 하나님과 소통이 딱 되는 거예요. Ils vont pouvoir communiquer avec Dieu. 할렐루야. 아니 우리 파리반석 교회가 그런 역할을 해야 된다니까요. Et l'église du Rocher de Paris doit 저 remplir ce 아프리카 rôle. 사람들이 한국까지 훈련 받으러 가려고 하면은 가야 되겠지만은 돈이 많이 들어요. Quand les gens en Afrique veulent venir en Corée, bah en fait ils peuvent venir, mais ça va être plus cher. 근데요, 우리 파리에다가요 RUTC를 만들어 놓고 이런 안테나를 딱 만들어 놓으면요, 여기 와서 먼저 훈련을 받는 거예요. Mais quand on crée le centre RUTC en France et on crée cette antenne, les gens vont venir d'abord ici. 그래갖고 완전 제자로 세워져갖고 또 유 목사님한테 만나러 가는 거예요 또. Et ils seront formés complètement comme disciples, ils vont pouvoir aller ailleurs. 그래갖고 로마서 16장에 제자가 세워지는 거예요. Et on va établir les disciples de Romains chapitre 16. 할렐루야. RUTC 세워야 될 이유? La raison pour laquelle il faut faire le RUTC. TCK들 다 살려야 돼요. Il faut sauver les enfants de troisième culture. 렘넌트 다 살려야 돼요. Il faut sauver les remnants. 하나님께서 이런 내용을 다 담아가지고
이 메시지를 지금 하신 거예요. Et donc Jésus nous a donné ce message avec tous ces contenus. 그게 우리는 이제 이 결론을 알고 한 발 한 발 가는 거예요. Et on s'avance tout en connaissant cette conclusion. 다음 주에 첫 주 시작하는 거예요. Et la semaine prochaine, ça va être la première semaine. 또 여기에 맞는 직분을 또 받는 거예요. Et on va être nommé pour chaque fonction. 할렐루야. 한 주 이정표를 말씀을 통해서 확인하며 가는 거예요. Et on va continuer de regarder les directions de Dieu. 여러분들에게 이 축복이 시작되기를 주의 이름으로 Je 축복합니다. veux que cette bénédiction commence dans votre vie. 기도하시죠. Prions. 하나님 감사합니다. Dieu, nous te remercions. 오늘도 우리에게 한 해를 예배로 시작할 수 있도록 은혜를 주시니 감사합니다. Merci de nous avoir permis de commencer une nouvelle année par le culte. 말씀으로 시작할 수 있도록 은혜 주시니 감사합니다. Merci pour cette grâce pour commencer l'année par la parole. 이 말씀이 우리의 중심에 담기도록 역사하여 Nous 주옵소서. voulons que cette parole soit au centre de notre vie, 우리 마음에 담기도록 역사하여 que 주옵소서. ça soit au centre de notre cœur, 우리 영혼 속에 담기도록 역사하여 que ça 주옵소서. soit au centre de notre âme. 말씀을 확인하고 말씀 따라가도록 역사하여 Nous 주옵소서. voulons vérifier, suivre la parole de Dieu. 말씀 성취를 맛보는 한 해가 되도록 역사하여 Nous 주옵소서. voulons expérimenter l'accomplissement de la parole de Dieu. 이 언약만 붙잡았는데 하나님께서 역사하시는 것을 체험하도록 인도하여 Et nous 주옵소서. voulons expérimenter l'œuvre de Dieu alors que nous saisissons l'alliance de Dieu. 예수 그리스도 이름으로 Nous avons 기도드립니다. prié au nom de Jésus-Christ. 아멘. 우리 찬송가 510장 찬양하시면서 준비하